Buliah ambo batanyo ka ibu-ibu? Buliah? A bedanyo anak gadih rancak jo jawi rancak? Ndak tahu juo doh. Baragam jaweknyo mah, bia den se manarangan. Iya kan? Ba mangko ustaz baden. Urang siko ambo danga co itu tadi. Kok ndak ambo biaso ba ambo mah. Iya kan? Ambo kan bafoto di rumah urang makan tadi. Ado je lah. Beko den lah foto lah je. Ha. Ini bapak-bapak den. Iya kan? Jadi ndak baa siko ado lah biaso, lah baso sehari-hari nampaknyo. Iya kan? Nah, bia den se manarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi iduik awak ko, Pak, ndak bisa sorang-sorang. Makonyo nan bujang-bujang ko babini lah kalian lai. Siriah tu kalau ndak bapinang, lai sirah? Indak, ndak ado gambia. Indak. Iko lah 40 umua alun jo bini lai. Ah, umua 45 bini, anak alun tamaik SD lewat lah mati. Tiru Haji Satri. Iya kan? Ndak karajo se dapek di Indaruang, nyo bini dapek sinan. Iya kan? Alun pensiun nyo lai, nyo lah bacucu. Batua. Inyo capek babini. Ambo alun pensiun dulu lai, ah, tu lah salasai baminantu sadonyo. Sabab itu, ambo nikah umua 22. 6 bulan se ambo jadi karyawan, ambo ka babini lai be, cek, sia ka bini ang, polwan, jalai tembaknyo angko, cek. Hanyo carian anak mamak. Ambo patuah se jo urang gaek ambo nyo, ndak ado. Ndak buliah ado lawan, ndak. Iya kan? Ha, tu. Jadi Nabi Adam mancaliak anak lah gadih lah bujang, iya kan? Karakok tadi nak jadi siriah, siriah patuik diagiah junjuang. Ah, mintak mohon patunjuak liau ka Allah. Anak ambo sasadonyo, ya Allah, sia ka minantu ambo ko? Adam, orang lain tidak ada. Tu makanya anakmu itu setiap lahir kembar. Satu laki-laki, satu perempuan. Tapi kamu ndak boleh nikahkan nan samo lahia, nan samo kambanyo. Ah, anak Nabi Adam nan dahulu lahia namonyo Kabil. Adiak kembarnyo Aklimah. Nan nomor duo lahir Habil. Adiak kembarnyo Labuda. Jadi diatur dek Allah, Kabil nikah jo adiak si Habil. Habil nikah jo kakaknyo, adiak si Kabil. Jolongnyo lah patuah si anak ko kaduonyo. Iya kan? Tapi iduik awak di dunia ko, Bu, setan diizinkan manggaduah awak. Itu payahnyo iduik di dunia ko. Setan dapek SK diizinkan oleh Allah manggaduah awak. SK-nyo ndak tangguang-tangguang doh, Pak. Sudah indak gaek, ya kan? Umuanyo panjang sampai hari kiamat, indak ado sakik, indak ado gaek. Ya kan? Kalau kurang picayo, ibu-ibu, jalan ka Panyakalan tu kan ado rumah sakik. Ya kan? Ado ibu ka sinan tu kok manga-manga babisiak se ka parawat tu. Ado ndak ibilih dirawat siko? Atau setan? Ndak ada, Pak. Karena setan itu ndak ada sakit. Iblis ndak ada sakit. Jadi dia bersemangat mengganggu kita. Sadang si Adam nan nabi, lai talok dek den manggaduah, cek. Kini anaknyo ko ndak nabi doh, cek. Pai nyo mandatangi si Kabil ko. "Bil, lai ado di rumah?" "Lai, Inyiak." "A kaba, Nyiak?" "Waang yo ka dinikahan lai dek ayah ang?" "Iyo." "Manga amuah ang batuka tu? Si adiak ang kambang tu, si Aklimah tu rancak dari adiak si Habil. Kan nyo nikahan ang jo adiak si Habil. Adiak si Habil ko baliang potongannyo." Kalau tibo di konsen, baliang tu kan indak amuah dipacah kaco ko dah. Pacah sajo. Tu konsen pintu, eh. Kalau urang ndak, orang semuanya cantik. Tak ada orang ini yang jelek. Sia ngecek cantik? Allah. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Cuma penilaian mato awak lai, cantik tu kalau manuruik awak masiang-masiang, menurut mata kita yang memandang. Secara umum wanita tu cantik sadonyo, laki-laki ganteng. Urang samo itamnyo laki bini, ado ndak nyo baranak? Abang ko timbul jo cintanyo tu itam kaliang, ah. Iya kan? Ndak ado baragi kuliknyo tu dah. Iya kan? Allah yang menimbulkan itu. Kamu ini sesama manusia. Manusia itu ndak ada yang jelek, cantik dan ganteng semua. Tapi dek dipengaruhi dek setan, iyo lo mah kecek Kabil ko. Nyo pai ka ayahnyo sakali, "Yah, ndak jadi ambo amuah nikah jo adiak si Habil, adiak ambo rancak dari inyo." Batuka maliek, Yah. Kalau anak nan mambana ka awak sabagai ayah tu dicari anjo solusi, walaupun itulah aturan Allah. Jadi manjadi ayah tu sarupo itu. Sabananyo nan awak kecek ko lah bana, tapi anak mambana. Ha, bana dan mambana. Kecek Allah, ado jalan kaluanyo. Apo? Buliah nanti si Kabil tu nikah jo adiak kambanyo, tapi suruahnyo bakorban dulu. Diparintahanlah bakorban ka si Kabil jo si Habil ko. Nan si Habil kan lah anak patuah jo, Pak. Iya kan? Ah, si Kabil lah nyo pacundangi dek Iblis. Tibo lo Iblis baliak. Ah, syaratnyo, ambo disuruah bakorban, Pak. Jadi si Kabil ko petani, Pak. Ado cangkeh, ado lado, ado tin, ado zaitun, ado buah apel, ado buah melon, ado cubadak masak, ado durian, ambacang, kambeh, pario, ado ni. Ah, jadi nan dikorbankan buah-buahan tu. Kato Iblis, "Waang lah payah batani, lah itam kulik ang bapaneh. Cari se nan buruak-buruak buah-buahan tu yo. Ambacang nan batambiluak, antimun nan bungkuak, lado nan lapuak, tomat nan busuak." Hanyo kumpuan dek si Kabil itu ka nyo korbanan. Si Habil ko anak patuah, nyo ndak batani doh, nyo maliaro taranak. Siko ado lo kabanyo urang maliaro taranak, si Rukam Jaya namonyo. Iyo. Hah? Ha. Tu rancak tu, kini paralu jawi lago urang ka korban. Tapi jawi tu jan nan mancelang ciiknyo, nan tagak bulunyo, nan tulangnyo se nampak. Ah, nan ka nyo makan urang. Ya kan? Jadi jawi korban ko harus dipupuak. Ah, si Habil nyo cari jawi nan paliang rancak. Buliah ambo batanyo ka ibu-ibu? Buliah? A bedanyo anak gadih rancak jo jawi rancak? Ndak tahu jo doh. Ah, baragam jaweknyo mah, bia den se manarangan. Iya kan? Ba mangko ustaz baden. Urang siko ambo danga co itu tadi. Tu ndak ambo biaso ba ambo mah. Iya kan? Ambo kan bafoto di rumah urang makan tadi. Ado je lah. Beko den lah foto lah je. Ha. Ini bapak-bapak tadi. Iya kan? Jadi ndak baa siko ado lah biaso, lah baso sehari-hari nampaknyo. Iya kan? Nah, bia den se manarangan. Buliah ambo batanyo ka ibu-ibu? Buliah? A bedanyo anak gadih rancak jo jawi rancak? Ndak tahu jo doh. Ah, baragam jaweknyo mah, bia den se manarangan. Iya kan? Ba mangko ustaz baden. Urang siko ambo danga co itu tadi. Tu ndak ambo biaso ba ambo mah. Iya kan? Ambo kan bafoto di rumah urang makan tadi. Ado je lah. Beko den lah foto lah je. Ha, iya. Ini bapak-bapak tadi. Iya kan? Jadi ndak baa siko tu lah biaso, lah baso sehari-hari nampaknyo. Iya kan? Nah, gaden sebenarnyo. Kalau urang rancak, kriterianyo di Minang, nan partamo urang ko dicaliak dulu kan mukonyo, pipinyo ka. Baa urang rancak tu pipinyo? Pipinyo pauah di layang. Iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, bulu mato samuik baririang, daguaknyo labah tagantuang, rambuik panjang mayang taurai, batihnyo co paruik padi, tumiknyo co talua buruang. Kalau itu kriteria gadih rancak di Minang, itu nan ka dicari ka bini awak, sampai mati indak ka bini. Bab itu, ado se nan kurang tu mah. Iya kan? Ado gadih ko rancak, kulik putiah, rambuik garitiang, pi giginyo balampih. Gigi susu nan dibuek Allah partamo dulu kan lah lungga. Anyo ndak amuah mambukak, takuik. Ah, tumbuah gigi baru, alah balimpih. Asa ka galaknyo, nyo raiah bibianyo ka bawah. Ka batambah lo karajo je lah itu. Iya kan? Ah. Ado lo gadih rancak, pi suaronyo gadang lo dari suaro laki-laki ni. Ini bapak-bapak. Dibawa baralek bini cu itu cameh tu. Jadi kalau manuruik ambo, jodoh ko nampak jodoh di adokan urang ka awak tu, kadang-kadang kan ado awak indak ado ge bakatahuan doh, dijodohan tu. Tapi bisa timbul cinta seperti ambo jo anak mamak tu. Bisa, kalau ndak cinta, ndak mungkin anak ambo limo. Ya kan? Dek cinta tu lah, tumbuah cinta taruih, sayang baranak ciek, tambah sayang jo awak. Ya kan? Nyo padusi tu baranak ciek, baranak duo, sampai umua 40, tambah rancaknyo. Tu dia nan ka tahu ka nan bujang, ah. Sabab nyo lah dapek namonyo tu. Ado suatu zat di badan awak ko, tu pindah ka inyo. Ya kan? Mangko dinamolah padusi malakik umua 40 tu pinang sirah iku. Katonyo. Tambah rancaknyo. Jadi, kalau lah padusi ko ndak amuah balaki, masiak se bantuaknyo tu. Ya kan? Bantuak padi kapanehan. Ha, tu. Ha, jadi kalian nan gadih-gadih balaki lah lai. Antaro awak tu ada pertukaran zat. Dengan bersuami, maka kita saling menunjang. Ha. Jadi, Bapak Ibu, ha, kalau padusi rancak itu kriterianyo. Jawi rancak, ambo bataranak jawi indak, cuma ayah ambo, disuruah gubalo, disuruah nyabik rumpuik. Anyo tunjuakan di ayah ko. Jawi nan ka dipakambang dek, kapalonyo busuang, balabiah kapalonyo ko ka muko, tanduaknyo pendek gak sajangka, itu gajembeang lienyo panjang, taba nan ka didabiah tu. Kalau ka mandabiah harus dilipek tu mah. Nyo panjang ka bawah tu. Ah, badannyo malaua tu. Dagiangnyo taba, kuku tunggang, ikua sembai, sungu botok, bibia lebe, makan cama. Ah, tu ciri-ciri jawi rancak. Kalau sungu botok, bibia lebe, makan cama ko, urang sabaitu, maleh ambo baralek. Nyo tutuah sasambah urang tu. Tapi kalau jawi, yo tu nan dicari. Sabab nan diarokan dagiang. Kalau jawi tu nyo ambuih-ambuih se rumpuik, Pak. Tanyo antan urang punyo jawi tu, pitih lah nyo bayia, lah awak maliaro. Anyo ambuih-ambuih se rumpuik tu. Ndak amuah makan, tu malakik rayo korban badannyo abih. Tapi kalau jawi nan cama tu, batambah dagiangnyo malakik kanai dabiah. Jadi, tuah jawi gapuak, tuah manusia akhlaknyo baiak. Itu. Ndak rancak manusia ko tuahnyo. Kalau akhlak budi pekertinya baik, ya kan? Atu manusia nan rancak. Ibu-ibu, bapak-bapak, kutiko tu korban alun badabiah. Tapi, dilatakan ka ateh bukik, menggelegar petir, nan ditarimo Allah, nan tabaka. Karena si Habil, dia ikhlas karena Allah berkorban, yang dikorbankannya yang baik, tabakalah jawinyo tadi. Anguih jadi abu. Si Kabil tomat busuak ambacang tambiluak tadi, ndak nyo baka dek Allah. Itam muko si Kabil ko berang. Lansuang nyo kecek ka adiaknyo. "La aqtulannaka, kamu akan saya bunuh." Jadi, dek adiaknyo ko urang patuah ka Allah, Bu. Kalau urang para jamaah ndak patuah ka Allah, ah, cek ang, cek. Kecek ang ndak batangan lah den ka mambunuah ang, cek. Tapi itu basobok ka lorok. Iya kan? Tapi adiknyo sabar. "Bang, abang bakorban, nah, niaik abang tadi. Ambo niaik ambo karano Allah. Korban nan ditarimo Allah tu korban dari urang takwa. Abang, apo niaik abang? Mungkin niaik abang untuak nikah jo Kak Aklimah. Ndak samo niaik awak. Kalau abang ingin mambunuah ambo jo tangan abang, ambo ndak ka mambela diri. Ambo takuik dek Allah Tuhan semesta alam." Ah, tapi bang ko mati jo adiaknyo tu, Pak. Baso awaknyo nyo cido, Pak. Sadang takalok adiaknyo tu, lalok bakaruah, nyo ampok jo batu gadang kapalonyo tu. Picak mati, taserak darah pertama di dunia. Itulah pembunuhan pertama seorang kakak membunuh adik. Tu anak Nabi tu, Pak. Apo lai anak labi. Ya kan? Anak Nabi tu. Jadi, anak Nabi ndak mutlak jadi urang baiak sadonyo. Anak pareman alun tantu lo jadi pareman lai. Contohnyo sia? Nabi Ibrahim. Apaknyo kan pareman tu. Iya kan? Sudah sumbayang Isya tu badomino, lapau malakik kaduo. Iya kan? Bataruah teh talua jo rokok Samsu. Iya kan? Ini bapak-bapak para jemaah. Iya kan? Maabihan ari ndak tantu sajo. Itu preman. Sudah tu alai. Nyo mambuek patuang dan sekaligus menyembah patung. Tapi anak yang lahir dari rahim istrinya jadi nabi. Itulah Nabi Ibrahim alaihis salam. Sasudah adiaknyo mati, si Kabil baru manyasa. Jadi sampai sekarang manusia seperti itu. Kemudian enak-enak korupsi, lah nyo japuik dek KPK, lah lakek baju oren, lah dicecar dek jaksa dengan ribuan pertanyaan. Stres, mati. Jadi manusia ini kata Sokrates, Sokrates tu kan ndak urang Islam tu, Pak. Tapi nan nyo kecekan ado jo nan bana. Manusia itu hancur karirnya bukan dianiaya orang. Faktor dari luar itu hanya 2 persen. Kebanyakan manusia teraniaya karena perangainya sendiri. Atu mangko kecek urang awak, narako dek iman taguah, eh, sarugo dek iman taguah, narako dek laku awak. Jadi karena perilakulah manusia ini banyak teraniaya. Aka dipangan urang mati ko, ndak ado urang mati salamo ko lah. Kalau kini awak lah tahu kan, urang mati pertamo dulu dimandikan. Sudah dimandikan, dikapani, disalatkan, tu dikubua lai. Ah, saat itu alun ado urang mati. Disandang salah adiak tu bara lamonyo, ado ulama mangecek 200 tahun. Ado 300 tahun nyo sandang mayik tu dek si Kabil. Pai ka Bukik Sileh, Kupik Sileh basorak, "Waang pambunuah jan kamari," cek. Pai ka Danau Kembar, nyo sorak di Danau Kembar, "Waang pambunuah." Pai ka Taratak Baru, nyo sumpah tibo di sinan. Kama sapai bumi Allah ini menyumpah kepada si Kabil yang pembunuh itu. Karena apa? Bumi ini dulunya putih, setelah terserak darah, bumi menjadi hitam. Jadi, kalau nampak dapek nanti urang mambawa bandera, inyo partamo sakali masuak narako, kuliknyo itam. Ah, tu mak uniang, mak itam apak si Kabil tu. Bamak itam ka inyo. Ya kan? Jadi, itu partamo sakali urang masuak narako. Karano inyo yang dangki sasudah iblis. Sesudah iblis dengki kepada Nabi Adam, dengki kedua dilakukan oleh si Kabil kepada adiknya Habil. Ah, itulah banyak sesudah tu. Ado urang Bukik Sileh, ado urang Kubang nan Duo. Ambo yakin ndak sadonyo kito nan tingga siko ko elok ko doh. Ni bapak-bapak. Ado nan dangki, ado nan paambiak tanah urang. Iya kan? Ha, ini bapak-bapak. Lai ka tajujuang dek awak tanah tu di akhirat nanti. Dikabia-kabia tanah urang tu. Ado nan nyo sertifikat nan se. Ha, ini bapak-bapak. Tanah urang nan sertifikat dek awak. Akan jadi di akhirat nanti tu. Iduik awak di dunia ko samantaro nyo. Ha. Sarupo ambo ko lah luar biasa mah, Pak. Lah 71 iduik je lai. Jadi ibu-ibu, kalau ado suami ibu umua 71 sagaek ambo ko, matinyo, jan diratok jo, bia se lah lai. Lah patuik mati tu mah. Ya kan? Nabi 63 nyo. Ajo nan ka diratok urang umua 70 tu mati lai. Ka sawah ndak talok dinyo tu lai. Tapi dalam takziah jan ndak buliah awak manjanguk ka rumah urang. Bara suami ibu ko nan umuanyo nan mati ko 70 aja. Ah, biasolah lain. Ibo ati urang tu. Iko dek di musajik sajo. Lah baratuih taun manyandang mayik, lah cukuik Allah maagiah ajaran rasonyo di dunia sabanta tu, nanti nyo ka masuak narako jo tu nyo. Faba'asallahu ghuraban. Diutus oleh Allah buruang gagak. Rupo buruang gagak ko, Pak, bacakak, mati ciek. Anyo gali tanah jo kukunyo, lah balubang nyo banam kawannyo ka sinan. Ah, nampaklah dek si Kabil. Ya kan? Oh, babanam an urang mati ko ka tanah mah. Anyo banam an lah lai. Nampak sudah tu di urang Solok. Nyo buek pantun ni di urang Solok sakali. Panukiak pisau sirawik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan niru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi guru. Baguru si Kabil ka buruang, itulah curito korban di zaman Kabil Habil. Dan ini bisa berlanjut di zaman kita. Sia nan maniru si Kabil, pasti korbannyo ndak diterimo. Sia nan maniru si Habil, pasti ditarimo. Apa caronyo? Nan partamo, cari jawi nan rancak. Nan kaduo, bia gadang na jawi tu, jan dimintak dagiangnyo ka panitia. Bara awak dapek dagiang, dibali jawi nan saton tu dagiangnyo. Awak gai, pitih ado, tu lah diantaan ka panitia, diambo jawi ka. Cuma beko lah sudah didabiah, paonyo sapangga untuak ambo ah. Itu ndak korban namonyo, itu balanjuang namonyo. Ya kan? Gadang ketek binatang nan disarahan ka panitia korban, awak dapek hanyo sapambagian sarupo urang nan tak sato. Idza wajabat junubuha, setelah terbaring binatang korban itu, sudah disaik-saik dagiangnyo, fakulu minha, engkau nan bakorban, nan tak sato korban, makanlah sapambagian nan diagiah. Cuma istimewanyo dagiang korban tu, Pak, di komplek awak tingga tu, di RT, di kelurahan, di jorong mah, kayo bansaik harus diagiah. Nah, itu istimewanyo korban. Jan ado lo pangana awak ko, apak tu kayo tabali dinyo dagiang mah, ndak diagiah doh. Ndak ada itu. Kalau korban merata kita kasih yang di sekitar kita itu. Tapi kalau ada orang, ambo tarimo ko, Pak, ah, Tapi ado urang miskin sinan. Tolong antaan ka sinan saketek." Ah, tu ndak baa doh. Lah nyo tarimo, tapi nyo agiahan ka awak baliak, disarahan ka urang miskin sinan je. Jan awak lah maambiak. Nah. Ado urang nan parah, Pak. Sudah ndak sato bakorban, nyo jadi penyelenggara di sarayo urang cancang-cancang tu, ah. Hanyo cilok dagiang maleh kilo. Iya kan? Ah, tu tatangkok aja jadinyo. Dek ka maulang nan kaduo kali lai, tatangkok. Kalau 15 kilo nyo cilok dagiang dek urang tu, samo saleronyo jo harimau. Ambo tanyo di kabun binatang Bukiktinggi, Pak, sakali makan bara harimau ko? Iya kan? 15 kilo dagiang. Jadi, kalau ado urang hanyo cilok dagiang korban, tu samo jo harimau salero. Nah, ado nan ingin ambo sampaian lai. Rato-rato kini urang lah ba-HP Android. Tu mangko bisa dicaliak Datuak Marajo di HP. Ya, wiridnyo divideokan, masuak YouTube. Ah, tu dibukak Ristawardi Channel. Ah, kalua se video ambo lah tu, video ambo. Iya kan? Tapi jan lupo mantak jo tunjuak tu, ah. Lai tadanga tu. Ha. Jadi batambah banyaknyo subscribe-nyo. Ha. Iya kan? Jadi padayo tu dia tu di-subscribe. Ha. Jadi Ristawardi ko kini bagi urang Padang, bisa jauah, bisa dakek. Dakek caliak se HP. Jauahnyo ndak ado di Padang tu kini. Kamari pai. Lai tahu ibu rasionyo mangko ambo diundang dek Allah mangaji kama-kama ko? Mirip jo Nabi Muhammad, Pak. Bukan samo, mirip. Ah, miripnyo. Nabi Muhammad kamatian istri, Ibu Khadijah namonyo, nyo suruah dek Allah raun ka langik. Ristawardi kamatian bini, jan mamanuang-manuang se di rumah, nyo suruah ka Kalimantan, nyo suruah ka Makassar, nyo suruah ka Bali, nyo suruah ka Kubang nan duo. Jan tamanuang-manuang se di rumah. Nah. Ambo yakin kini awak kan tabligh akbar namonyo. Jadi gadang dari wirid biaso. Ambo yakin amplopnyo gadang lo ko. Lai sehat se ibu-ibu? Kita lanjut. Nan kaduo, niaik batuan. Ya kan? Batuan niaik ka bakorban, cari korban nan baiak. Saya yakin diterima oleh Allah. Sebab ayatnya begitu bunyinya, "Fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar." Satu korban diterima, satu tidak. Karena apa? Karena beda niat. Yang dikorbankan satu baik, satu tidak. Nah. Ah, sudah tu lah disuruah sataruih lai. Manusia Islam ko bakorban dek Allah sampai ka Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ko, ibu-ibu, bapak-bapak, lah 75 tahun sudah nikah, alun jo hamil istrinyo. Baliau lah labiah umua 100 tahun. Tamanuang-manuang lah nyo sore-sore hari. Datang istrinyo ka di lakangnyo, pijit-pijit bahu tu. "Daim." "Ba mangko tamanuang nah, Daim, ma nan bapikia?" "Dima gajah manyubarang mangko karuah aia di muaro?" "Iyo, kito lah tuo, alun dapek katurunan. Ambo ingin kok dapek awak anak ciek se jadi laki-laki, nyo angkek lo dek Allah jadi rasul panyambuang ambo." "Ndak mungkin tu doh, Daim." "Bab itu, ambo lah lamo keropos, eh, monopos. Lah gaek." Ya kan? Tapi ambo caliak urang sagaek Daim ko, babini mudo, itu baranaknyo. "Kini ndak baitu doh, Daim. Bialah ambo bakorban untuak Daim." "Korban a?" "Korban parasaan. Sabananyo ko barek dek padusi. Kalau minum madu, badan sehat. Kalau dimadu, badan sakik. Tapi demi Daim ingin punyo anak manjadi rasul, ambo izinkan Daim babini. Kalau malu Daim, ambo malamarkan. Co itu padusi ko nan elok ko. Iya kan? Ah. Tapi, apak jan galak se dulu. Lah 75 tahun sudah nikah. Iko umua sia alun 75. Lah 75 tahun sudah. Ndak 75 hari dah. Ibu-ibu baitu lo, kalau lah 75 tahun sudah nikah, alun baranak, cari laki tu bini ciek lai. Ndak bagai tu. Tapi itu ndak mungkin tajadi dek awak tu. Umua awak pendek pen. Ambo 42 tahun 4 bulan nyo. Ha. Anak limo, cucu 11, ibu tu pai lai. 42 tahun 4 bulan nyo. Ha, kan ndak ka mungkin sarupo Nabi Ibrahim tadi. 42 tahun tu se, cucu lah 11. Ndak anak dah. Anak limo. Iya kan? Jadi, sia ka bini ambo tu nan ka ditolong malamarkan tu? Anak angkek awak dahulu, si Hajir. Kini lah gadih rancak, taat baagamo. Iya kan? Nyo lamarlah dek Siti Sarah, namo Nabi Ibrahim, bini Ibrahim nan tuo ko, Nabi Ibrahim nan tuo ko, Sarah. Pailah Siti Sarah ko malamar Siti Hajir ko untuak istri suaminyo. Tibonyo sinan nyo lamar jo bahaso Mesir, sabab Sarah tu urang Mesir. Lai dapek dek Ustaz bahaso Mesir tu? Indak. Tapi kalau si Patih dapek tu. Anak Ustaz Satri. Nyo sinan kuliah. Adi ambo dek ndak dapek bahaso Mesir tu, ambo pindah se ka bahaso Minang. Apo nan kecek Siti Sarah ko malamar untuak jadi madunyo tu? Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di minggu nan dahulu, kini lah baru kakak banakan. Hajir, mau ndak kamu manjadi istri kedua ayah angkatmu, Nabi Ibrahim? Abih tu se kecek Siti Hajir tu. Kalau model itu padusi ka dinikahan tando amuahnyo tu. Atau nyo lari ka dapua ka lakang, anyo galak nyo pokok muncuangnyo. Ah, tando amuahnyo tu. Tapi kalau manangihnyo tando indak tu doh, jan dipaso jo. Lai tarang dapek tu. Tu. Iya kan? Atu. Nikahlah Nabi Ibrahim jo Siti Hajir. Nyo ka masuak biliak anak daro tu, nyo baco doa. Doanyo tu ado dalam surah As-Saffat ayat 100. Jadi ayat Quran, Bu, doa Nabi Ibrahim tu, baitu tinggi bobot doanyo. "Rabbi habli minas salihin." Nah. Kalau Ibrahim nan kini, Pak, lah tibo di pintu biliak anak daro tu, pangana ilang. Ndak takana kan baco doa itu tu. Kan? Atau mangko banyak anak urang kini ko bantuak sirangkak. Karano ndak mambaco doa. Sirangkak a namo siko? Lai sirangkak jo. Ka muko jalannyo atau ka rusuak? Itulah nan tak segeh sirangkak tu. Madok ka sinan, nak jalan kamari ya. Jadi sirangkak nan bajalan mairiang ko, anaknyo baru kalua dari talua. "Yuang." "Iyo, Yah." "Sajak waang kalua dari talua, lai ang paratian ayah?" "Lai." "Ayah madok ka Lubuak Pulai, jalan ayah arah ka ma ka sinan?" Ha. Ka Tabek Landai. Kan iyo tu, madok ka muko, jalan ka, lai tahu ang sababnyo ko? Ndak tahu doh, Yah, ambo kan kalua dari talua lo baru. Iko dek salah kakek ang dulu. Iya kan? Kini ayah lah gaek lo nak. Kok jampang mati ayah, Barajang bajalan, kama madok ka sinan malangkah di. Jadi kecek anak sarangkak ko. Tapi sampai kini lai barubah jalannyo. Indak, dek apaknyo maeriang, ah, maeriang anaknyo ko. Tu mangkonyo dicilok yo tanah urang. Cuy tu nanti anak awak. Ini ibu-ibu. Ya kan? Baa mangko galak apak ado nan cilok tanah. Ah, kalau ado ubah salah parangai lah. Jan ustaz nan manyampaian nan salah beko. Sabab paraturan Al-Quran ko, Pak, samo kupiah jo kapalo, Pak. Ko nan maagiah urang Lampuang, Pak. Ngaji ka Lampuang jo urang Minang, anyo agiah kupiah sinan. Nah, tu jam tangan, cik, Alexander Christie mereknyo. Nah. Ya kan? Agiah. Jadi ustaz ko tu ko ustaz namonyo, ustaz untuang sayuik tapi dapek. Kama pai ado sinan diagiah urang. Nan tak nyo carian di urang-urang Minang di jauah-jauah mangaji tu, ciek bini sajo. Anak lain nyo agiah sajo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, yang saya muliakan. Eh, di ma carito awak tadi tu? Nah. Ya. Ya, doa. Doa Nabi Ibrahim. Setahun kemudian, lahirlah anak laki-laki, sasuai jo permintaan. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso tak rareh lah dijuluak, bakaua bakeh nan kiramaik, jatuahlah buah di tampuaknyo. Alhamdulillah. Tapi dapek jo cobaan lai, Pak. Ah, tu. Nyo suruah tinggaan anak jo bini tu di tampek nan langang dek Allah di Makkah kini tu, ah. Nyo babaliak ka Palestina, Nabi Ibrahim ko ka rumah bini tuonyo. Ciek se tanyo Siti Hajirnyo, "Bang, abang babaliak ka Palestina dek taragak di kakak atau badakwah?" "Ambo pai badakwah." "Ah, kalau bitu, ambo saba manunggu siko, walaupun ambo mudo." Bara lamonyo Nabi Ibrahim tu ka pulang ka Makkah baliak, lah 11 taun umua anaknyo nan lahia tadi, Bu. Kalau Siti Hajir Kubang Duo tu, ah, lah lanyah pangadilan agamo dinyo mangadu. Iya kan? 11 taun laki ndak pulang-pulang, ah, gunonyo ko. Ha. Lah buliah kito manuntuik baliak, namonyo kalau urang sudah nikah kan ado mambaco taliak talak. Ah, itulah buliah mah. 11 taun. Tapi begitulah sabarnya Hajir. Ndak ado nan kodoh, jurumudi maju, nan kapa ko jalannyo. Iya kan? Ndak ado makanan lai, anak auih, nyo lari dari Safa Marwah. Akhirnya rezeki itu diberi oleh Allah. Ndak jauah doh. Lah tujuah kali, lah latiah, lah badarah kaki, lari-lari. Kironyo di bawah kaki anak lalok sumber aia. Kakinyo nyo bitu-bituan dek anak tu, mangacik-ngacak jo aia. Nyo kakeh dek Siti Ha, kalua mato aia. Sadunia urang Islam pai naiak haji minum sinan, ndak abih-abih. Ah, itulah aia Zam. Jadi saya kurang suka kalau ada orang mengatakan wanita lemah. Mungkin dari segi fisik dia agak lemah. Tapi ambo caliak wanita yang latihan karate, latihan silat, itu kalau lakinyo pamberang, Pak, tangga gigi laki tu kanai tumiknyo. Laki ko ndak ado kapandaian. Bini pandai, pandeka nak malakek-lakekan tangan lo, ah, tibo tumik di gigi tu, tangga sado. Pinyo ibo lo sudah tu, baliaknyo bawo ka tukang gigi. Jadi wanita ndak ada yang lemah. Ya kan? Ada ndak wanita yang jadi menteri? Ado, malah tamaik SMP-nyo, Pak. Sia tu? Tu Ibu Susi. Ya kan? Ambo jo pesawatnyo tu ka Muko-Muko saminggu nan lalu. Sabab kecek urang Muko-Muko, kalau jo bus Buya kamari 8 jam mangko tibo, naiak se pesawat Susi yo. 12 muatannyo. Itulah ambo naiak pesawat, nan samo jo naiak angkot, awak di lakang, pilot tu duduak. Ya kan? Kalau pesawat gadang kan ndak nampak pilot tu doh. Nampak sajo, ado awan taba tu, pesawat ko kan ketek. Baliang-baliangnyo ciek lah nyo. Ah, lamak sajo nyo maindan awan taba tu. Tapi awak cameh-cameh dinyo. Tapi lai ndak jatuah doh mah sampai ambo kamari. Alhamdulillah. Iya kan? Ah, pesawat Susi. Jadi wanita itu ndak ada yang lemah. Termasuk Siti Hajir yang akan kita tiru. Dan sabar. 11 tahun ditinggal suami, tapi nyo tahu profesi suaminyo, ah. Rasul. Rasul tu nyo dahuluan kepentingan Allah. Menjalankan perintah Allah. Tibo di Makkah, besok diajak anak ko, iyo lai saliah. Diajak anak ko mampelokan Ka'bah. Rupo umua 11 tahun ko, Nabi Ismail ko lah pandai batukang, Pak. Ayahnyo duduak sajo di kurisinyo, mancaliak. Manunjuak-nunjuakan sambia mangecek. Jadi, dek lamo duduak, rupo tanah di bawah lunak. Ah, bakasanlah tapak kaki Nabi Ibrahim tu. Itulah yang dinamakan Maqam, sampai kini diabadikan, Pak, dikuruang. Supayo jan abihnyo, ya kan? Ah, dikuruang. Ado rumah-rumahnyo bantuak sangkak ayam gadang. Macam itulah nama nan ka Makkah. Jadi, ambo lupo lo maukua bara kalah nomor sepatu Nabi Ibrahim. Ah, nama nan ka pai ka Makkah, ukualah. Kan? Pasti gadang tu urangnyo, urang lamo. Urang gadang ko, urang lamo ko gadang-gadang. Kini awak bang ko ketek-ketek sajo, agiah dek Allah, nagari lah sampik. Ah, kalau diagiah satinggi Nabi Adam tu, ah, bara rumah katingginyo ka dibuek. Ya kan? Nah, kini hanyo sadioan dek Allah, kapa tabang, kapa aia, oto. Walaupun jauah nagari ka ditampuah, bisa dakek. Jadi, nikmat Allah itu di antara umat-umat ini, bapak-bapak, makin lamo makin banyak nikmatnyo. Tapi urang nan manarimo nikmat ko, makin lamo makin banyak nan durako. Cubolah bayangan, Pak. Dibali paket tu, ado kawan nak di Amerika. Bisa ndak awak manelepon inyo? Bisa, bisa lo dicaliak tu. Video call namonyo. Bisa dicaliak bantuaknyo, ya, sinan dalam HP tu. A bara nikmat Allah tu, dulu ndak ado tu doh. Tungku Nabi Adam tu dibuek tinggi. Ha, kama pai nyo ndak naiak kendaraan, kakinyo panjang. Jadi Nabi Adam tu kakinyo panjang. Kalau Adam nan kini panjang tangan namonyo. Ya kan? Murah maambiak punyo urang. Sudah mampelokan Ka'bah siang, malam lalok jo anak ko, tibo mimpi. Ah, mimpi, nyo suruah dek Allah mandabiah anak ko untuak korban. Padahal Nabi Ibrahim ko lah bakorban tiok taun 100 ikua jawi. Jadi takajuik liau mimpi ko, anak baru ado 11 taun, samalam bagaua jo awak baru disuruah dabiah dek Allah, bacuritonyo ko. Iya kan? Malam bisuak baulang jo mimpi ko baliak. Malam bisuak baulang jo disampaikan ka istri lai. Sabab anak ko kan anak baduo ko. Istriku, iya, lah ampek malam abang bamimpi. Disuruah dabiah anak awak Ismail ko ka untuak korban. Ba manuruik pandapek adinda. Mimpi ko mungkin bungo lalok mungkin. Caliaklah samalam lai. Tu dio lo kecek istri ko, supayo nak sanang lo atinyo. Kironyo malam baiko baulang jo baliak. Ati-ati salah bang, sampai ka anak awak tu umuanyo 11 baru. Dicarilah kata-kata yang indah oleh Nabi Ibrahim agar anak ini tidak tersinggung. Ah, itulah nan ka kito tiru. Jan main kareh kayu sajo anak. Ya kan? Ah, kato Nabi Ibrahim, "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, pasia panjadi pasimbangan, balahan badan nyawo badan diri." Nah, "Inni ara fil manam." Ayah di dalam mimpi maliek, nak, lah ampek malam. Apo nan ayah liek dalam mimpi? "Anni azbahuka." Rasanya saya disuruh oleh Allah menyembelih engkau untuk korban. "Fanzur maza tara." Bagaimana pendapatmu, nak? Ya kan? Karano nyo mintak anak saleh, Pak. Ndak ragu-ragu anak ko manjawab tu. Ah, jawabnyo, "Qala ya abatif'al." Ayah, kerjakanlah. Ma tu'maru, sesuai dengan perintah. Satajiduni insya Allah minas sabirin. Ayah akan mendapatkan saya dalam keadaan sabar. Ambo ado lo anak ambo nan agak panyantun ko, Pak. Nomor 3, nyo tingga di Jakarta. Kuliknyo itam, tapi nyo ganteng. Iya kan? Cino dapek bininyo, Pak. Iya. Panyantun tu panggalak, ndak ado ari rusuah ko. Tapi kok ka didabiah ko mungkin ndak amuah. Namonyo Patli. Patli. Iyo, Yah. Ayah lah tigo malam bamimpi, Nak. Ah, mimpi Ayah. Untuak korban taun kini ko nyo suruah dek Allah mandabiah Patli nan paliang ganteng dan dagiang banyak, gapuak. Nyo badagok tinggi, tingginyo sen 191. Iya kan? Ah, kan barek tu. Mungkin nyo ndak ka berang ka ambo, paliang-paliang nyo baliak setan. Yah, Ayah kali gak gapuak jo. Umua Ayah lah 71, lah patuik mati jo. Kok Ayah se didabiah, bah. Ah, jawek awak. Ah, kini lai ndak anak nan disuruah dabiah Allah lai doh. Tapi jawi. Dan jawi tu patuah lo. Ah, kini kito ka lah acok bakorban ko, Pak, ah. Manuruik Apak, jawi nan didabiah tiok ari rayo korban tu, ah, paliang tinggi bara umuanyo? 4 jo 5 tu nyo, Pak. Paliang tuo nah 5. Ah, cubo Apak babisiak inyo ka didabiah tu. Alah, bini ang. Pasti jawi tu manjawek alun lai. Iya kan? Alun babini lai, lah kanai dabiah. Bara malang nasib jawi. Iya kan? Ko awak lah tujuah bini, alun jo didabiah urang. Ndak mau nyo bakorban. Pelaksanaan penyembelihan tu lai, Ustaz, lai. Lah ditilantangan anak di ateh batu. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Tatkala keduanya sudah berserah diri dan kuduaknyo lah dilatakan di ateh batu, kemudian lienyo lah tabokak, pisau lah diasah tajam-tajam, kaki jo tangannyo lah dikabek, langan baju lah disansangan ka ateh. Tingga baitu sajo. Baitu pisau ka lakek, ya, wa nadainahu, ya Ibrahim. Kami berseru kepada Ibrahim. Siapa yang berseru? Allah. Apo seruan Allah? "Qad sadaqatar ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin." Sungguh engkau sebenar patuh kepada saya. Walaupun perintah ini samar-samar dalam mimpi, tapi kamu mau menyembelih anakmu. Istrimu izin dan anakmu mau pula. Inna hadza lahuwal bala'ul mubin. Ini hanya sekedar cobaan, Ibrahim. Ternyato engkau lulus. Ndak ka ambo padia engkau mandabiah anak. Jadi, korban ambo tahun kini lah, ya Allah. Wa fadainahu bidzibhin azim. Saya tebus korbanmu dengan seekor kibas yang akan dibawa oleh malaikat dari sorga. Jadi, kambiangnyo ndak kambiang amih dari Solok ko doh, Pak. Kambiang arum dari sarugo. Amu juo lah dituka jo kambiang tu. Kalau indak tu tapaso awak mandabiah anak tiok tahun. Iyo kok lai amuahnyo. Nan bedo anak ciek lo, kok lai limo bisa jo tingga ampek didabiah ciek. Nyo kan ndak namuah. Ambo yakin pasti awak nyo tangkok di polisi ko. Kalau mandabiah anak awak kini. Iya kan? Ha, ini bapak-bapak ini. Tidak boleh menghilangkan jiwa manusia. Ah, kecek Allah lai ka awak dalam Quran tu, surah As-Saffat, "Wa tarakna alaihi fil akhirin." Aku tinggalkan nama baikmu untuk dibaca oleh orang belakangan. Sia urang belakangan tu? Urang Serukam, urang Lubuak Panai, urang Bukik Sileh, urang Danau Kembar, urang Lembah Gumanti, urang Iliran Gumanti. Gumanti, urang Surian, urang Padang Aro. Diberi kabar kepada orang yang menyambung hidup setelah sampai hari kiamat nanti. "Inna kadzalika najzil muhsinin." Ikolah pembalasan kami untuk urang nan babuek baiak. "Salamun ala Ibrahim." Selamatlah engkau, Ibrahim. "Innahu min ibadinal mu'minin." Sesungguhnya Ibrahim itu hamba-hamba kami yang benar-benar beriman. Jadi, bausaholah kito, ibu-ibu dan bapak-bapak, sato korban. Cubolah awak nan mambali paket HP Android ko, bara sabulan, bara satahun. Ado nan tak amuah baranti marokok, duo bungkuih rokok sahari, bara satahun pitih tapanggang. Bakorban ndak sato, nyo karate dek Allah nanti. Caliaklah. Awak maarok dagiang di musajik se, alun sudah urang mancancang lai, kupon lah bitu-bitu di lua. Ya kan? Bakorban ndak sato, bakorban maisok duo bungkuih sahari. Mambali paket antah bara satahun. Ya kan? Itu nan ka apak agai. Lai tadanga dek apak tu? Ako ciek, supayo apak bisa baranti marokok, yo. Ambo parokok dulu, Pak. Tapi bisa baranti. Ah, caritonyo bitu. Urang batanyo, kini kabanyo Ustaz Samad mangaji ko, ya kan? Di ma Ustaz Samad ngaji ni? Di Panyinggahan. Ah. Ado urang batanyo ka Ustaz Samad, "Ustaz, ambo lah tigo kali baranti marokok, ndak bisa doh, taulang jo baliak. Partanyaan ambo, kok lai elok nasib ambo, ambo lai baramal, Ustaz, lai bakorban bagai. Kok masuak sarugo ambo nanti, lai ado rokok sinan, Ustaz?" Ha. Jawab Ustaz Samad, "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum." Di dalam sorga itu, apa yang engkau ingini tersedia. "Walakum fiha ma taddaun." Apa yang engkau minta, dikasih. Cuma ka manyalai rokok tu, engkau harus bertandang ke neraka aja. Ya kan? Ai, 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 kecil. Jadi, aratinyo bana, indak ado rokok di sarugo. Di sarugo tu nan ka bamanfaatnyo sadioan di Allah. Marokok ko kan ndak bamanfaat ko doh. Ambo bara lamonyo marokok dulu, Pak. Ndak ado maajak ibu doh. "Bu, siko lah duduak jo uda marokok-rokok, Pak." Ndak ado. Apak ado? Ndak kan? Atau anak bujang awak nan masih di sanawiyah, "Nak, siko duduak jo ayah marokok, yo." Ndak ado. Atu tandonyo marokok tu ndak bamanfaat. Ndak amuah awak maajak istri, ndak amuah maajak anak. Malah anak ko diberangan kalau marokok. Jadi, supayo jan stres, apak masuak sarugo nanti, barantilah lai. Iya kan? Tapi kok masuak narako, apak tasarah ka apak lah. Maisok lah di narako tu nanti. Tapi ambo yakin ndak ado nan ingin masuak narako ko doh. Pasti ingin masuak sarugo. Ambo doakan jamaah yang hadir malam ini masuk surga semuanya. Amin. Amin. Ya Rabbal. Ah, itulah curito korban di zaman Nabi Ibrahim. Aku untuk memotivasi awak ciek lai. Tadi kan pakaro marokok jo bali paket. Ado musala di Padang, di Pasar Tanah Kongsi, mangko banamo Pasar Tanah Kongsi, urang awak bacampua jo Cino sinan. Akrab tu. Ya kan? Itulah di Pasar Tanah Kongsi tu urang Cino nan tak pandai bahaso Cino. Nan bagaul jo urang Limau Manih lah padai lo ijeknyo. Padai abai dek jawai ijek. Ya kan? Ha, tu. Urang manggaleh kaki limo, a nan nyo galeh sinan. Nyo bali bawang ko, Bu, ah. Bawang nan ditanam di Kabupaten Solok ko, ah. Iya kan? Ah, nyo bali gak 2 kilo tu, nyo onggok-onggok. Ado 5.000, ado nan 2.000, ado nan 1.000. Onggok-onggoknyo untuk urang-urang, ya, yang beruang minim lah. Nyo bali se bawang tu gak 4 encek, gak 5 encek tu. Tu daun limau puruik, daun sarai, daun kunyik, daun salam, daun ruku, asam kandih, itu galehnyo nyo. Tapi ada di sana panitia yang rajin mengumpulkan tabungan korban. Ado nan 1.000, ado nan 2.000, ado nan 3.000. Tapi rutin tiok ari. Bara korban urang galeh kaki limo, sinan, Pak, 16 ikua, 17 ikua. Jadi, kalau berkemauan kita, kemampuan kito nan tahu jo Allah. Kemauan itulah dorongan iman. Kalau dipaturuikan, bisa ndak mampu sataruih, Pak. Lai sato korban, Pak? Ndak mampu ambo dah. Bali rokok mampu. Iya kan? Dapek pitih agak banyak, bini lah ciek lai. Tambah ndak jadi bakorban tu doh. Iya kan? Sabab balanjo nan ciek lah tabagi duo. Lai dapek pantunnyo urang bini duo nan pitih ndak sampai ko. Ha, bia den baco malam ko. Kopi paik indak bagulo dibuek urang Koto Tingga, iduik paik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Mangko lalok surau tingga, bini tuo mausia, bini mudo mausia, ndak ado pitih lai. Ya kan? Jadi, supaya bisa kita berkorban, ndak bisa mambayia kontan, manabuang. Ambo dek urang pensiun, Pak, manabuang lah ambo, Pak. Tapi alhamdulillah, dengan yakinnya kita manabuang, lai ikuik awak taruih. Bapak-bapak dan ibu-ibu, itulah kisah korban yang kita baca malam ini, karena tidak lama lagi kita akan menyambut Idul Adha, Idul Korban, Idul Hajj. Ya kan? Hari Raya Haji, Hari Raya Korban, Hari Raya Adha. Korban tu ah, qaraba yaqrabu qarban, qaribun. Jadi orang yang berkorban qarib. Qarib itu apa? Dekat. Dengan siapa dia dekat? Dengan Allah. Jadi korban itu untuk mendekatkan kita dengan Allah. Kalau kita dekat dengan Allah, kita mengabdi kepada-Nya, segala urusan akan mudah diselesaikan. Karena apa? Allah itu bukan sembarangan. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Itulah tausiah kito malam kini. Insya Allah nanti kalau ndak mati ambo, tanggal 10 di Muaro Paneh. Pailah samo-samo ka bawah. Di sinan disambuang lai. Kok ndak, ambo tambah sajam lai amuah, Ibu? Di ambo ndak talok. Pailah ambo ka tibo ka Padang. Lah. Ya kan? Jadi, alah, awak mangaji sapanjang tu mah. Kalau ado nan salah ambo sabuik tadi, tingkah laku ambo manyampaikan anu ko, itu jan disumpahi ambo. Ya kan? Apolai jan disalahan. Kalau ado apak nan tasingguang jo kaji tadi, nan kaji ko samo kupiah jo kapalo, Pak. Man dulu kupiah jo kapalo? Kupiah ambo ko 3 bulan baru datang Lampuang. Kapalo lah 71 tahun. Kalau sampik kupiah ko, kapalo nan ka ditarah atau iko nan ka dituka? Kalau lai ndak gilo awak, kupiah nan dituka. Kini banyak urang gilo. Kapalo nan nyo tarah. Tasingguang nyo kaji ko, ustaz nan nyo salahan. Ya kan? Parangai awak ubah, lai tadanga dek apak tu. Ya kan? Jan ustaz nan disalahan. Parangai awak nan salah tu nan ka diubah. Ya kan? Ha. Jadi, kalau urang nan ndak normal akanyo lai, kapalonyo tarah. Saharusnyo kupiah ditu. Tapi kok iyo, ambo nan salah. Dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik, ambo minta maaf ka jamaah nan datang. Jadi, agiah maaf ambo tu, ah. Kemudian ibu-ibu, bapak-bapak ndak ado salah. Cuma ambo caliak ado nan takalok-kalok. Iya kan? Sajauah tu ustaz kamari mandaki manurun, mandaki manurun, awak lalok lai bataratik awak. Iya kan? Nah. Tapi lah ambo agiah maaf. Lah ambo agiah maaf. Nyo ambuang, nyo ambuang, nak ustaz ko tu nyo antak lo ka bawah. Ya, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau ado umua panjang awak batamu baliak, kalau untuak dakek, kok lai iduik ambo, kok ambo ndak bisa mamastikan ya. Insya Allah, tanggal 10 di musajik. Nah, ya. Maulid di lakang. Ya. Itu namo musajiknyo talatak di Muaro Paneh. Mudah-mudahan Allah memberi kita umur dan kesehatan. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buliah ambo tambah pantun, cek? Dima jalan ka Batu Busuak? Ah, Batu Busuak lai tahu dima? Di Padang. Ka kida jalan Koto Lua, di balakangnyo Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako ibu-ibu jo apak-apak pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah den lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pailah lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.